1994-cü yılda dekabri ayın 23-ündä Moldova parlamenti kabletti Gagauziya özel hak statusu için kanunu. Bu kanuna görä kuruldu Gagauziya avtonomiyası. Biz baş iildeeriz hem diz çökeriz insannara, angıların cannarı doluydu sevdaylan gagauz dilinä, halkına. Bakmayarak, ani bizim avtonomiyamız pek küçük, var bayramımız da, gerbimiz dä, gimnimiz dä. Bizim bayramımız renkli, maanası onun belli, açık maavi korafı, gök oguzun tarafı. Evlat boyu adêr sizä korumaa hem zenginnetmää gagauz dilimizi, gagauz halkımızı. Üürenirim pek islää, üüredici olacam. Vatanı hem dilimi bän sevmää üüredecäm. Biz, üürenicilär Kongaz gimnaziyasından Varvara Topalın adına, kutlêêrız gagauz halkını bölä büük hem önemli yortuylan, nicä Gagauziyanın 30-uncu yıldönmesi. Biz adêrız ilerletmää gagauz dilimizi, adetlerimizi, korumaa onnarı bütün kuvetlän. Bu data çok önemli Gagauziya deyni. Herbir can oynadı büük rol ilerletmää deyni gagauz erini. Ah, Vatanım, Vatanım, bana sän pek paalısın. Kim sana karşı kalkêr, onnar betvalı kalêr. Paalı Bucak Vatanım, sana yakındır canım. Gözäl sendä meyvalar, var sendä çok kavadar. Yaşa, Gagauziya! Yaşa, benim halkım! Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.